Pourquoi 70% d'entre nous se tournent vers le naturel contre la toux? On explore ça ensemble. C'est vrai, les remèdes maison peuvent parfois être super efficaces. Alors, premièrement, hydrate-toi. Bois beaucoup d'eau chaude, ça fluidifie les sécrétions. Et pourquoi pas une bonne tisane au miel et au citron. Le miel va adoucir ta gorge, et le citron, lui, va booster ton système immunitaire. Ensuite, tu peux essayer les inhalations de vapeur. Fais bouillir de l'eau, place une serviette sur ta tête et respire profondément. Parfait pour dégager les voies respiratoires. Et surtout, repose-toi. Ton corps a besoin de toutes ses forces pour combattre l'infection. Si ta toux dure plus de quelques jours, n'hésite pas à consulter un médecin. Prendre soin de soi, c'est essentiel. Merci d'avoir regardé. Abonne-toi pour découvrir d'autres conseils santé simples et rapides. À très vite.